Күн сирин көрдөрбүт таптыыр күндү аҕаларын, эһэлэрин, хос эһэлэрин, хос-хос эһэлэрин, Саха Республикатын норуотун хаһайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Мэҥэ Хаҥалас улууһун, Майа сэлиэнньэтин, Хаптаҕай нэһилиэгин бочуоттаах гражданина, булчуттар уонна балыксыттар өрөспүүбүлүкэтээҕи обществоларын бочуоттаах чилиэнэ, республика кырдьаҕастарын бочуоттааҕа, тыыл уонна үлэ бэтэрээнэ Петр Васильевич Ларионовы 98 сааһын туолбутунан ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр, иһирэх тыллары этэллэр. Өрөспүүбүлүкэбит сайдарыгар улахан өҥөлөөххүнэн, үтүө суобастаах үлэһит буоларгынан киэн туттабыт. Эн киэҥ холку көҕүскүнэн, билиигинэн-көрүүгүнэн, майгыгынан элбэх дьон-сэргэ махталын, ытыктабылын ылбыт киһи буолаҕын. Биһиэхэ үтүө холобур буолаҕыҥ. Оҕолоргун иитэн, үөрэттэрэн атахпытыгар туруорбут үтүөҕэр сиргэ тиийэ сүгүрүйэбит, махтал бастыҥын этэбит. Билигин сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ эн сылаас сыһыаҥҥар угуттанан, үтүө сүбэҕин-амаҕын, олоҕуҥ туһунан үгүс сэһэҥҥин истэллэр, сонуннарын, ситиһиилэрин үллэстэллэр. Күндү киһибитигэр билиҥҥин курдук эдэрдии дууһаны, көхтөөх туруктаах этэҥҥэ сылдьаргар баҕарабыт. Биһиги туспутугар оҥорор үтүөҥ тус бэйэҕэр уон оччонон төннүөҕэ, барыбыт ситиһиитэ, үөрүүтэ-көтүүтэ эн олоххун уһатыаҕа. Үйэлэргэ устубат тапталы, махталы аныыбыт дииллэр ытык-мааны киһилэригэр оҕолоро, сиэттэрэ, хос сиэттэрэ, хос-хос сиэттэрэ. Күн күбэй ийэлэрин, эбээлэрин, хос эбээлэрин, Уус Алдан Сыырдаах нэһилиэгин олохтооҕо Анна Николаевна Охлопкованы 85 сааһын туолар үөрүүлээх үбүлүөйүнэн эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Ийэбит Куотука алааһыгар төрөөбүтэ, 11 сааһыгар тулаайах хаалбыта. 16 сааһыттан пенсияҕа тахсыар диэри ыанньыксытынан, ньирэй көрөөччүнэн үлэлээбитэ. Аҕабытынан Семен Дмитриевичтыын сэттэ оҕолоохтор, алта сиэннээхтэр, аҕыс хос сиэннээхтэр. Күндү тапталлаах ийэбит, биһигини иитэн, үөрэттэрэн, атахпытыгар туруорбуккар махтанабыт. Нэһилиэк олоҕор көхтөөхтүк кыттан, биһиэхэ куруук холобур буолаҕын. Ыалдьар-кырдьар диэни аахсыбакка, эдэрдии эрчиминэн, чугас дьонун сылаас тапталынан кынаттанан дьоллоохтук олор диэн үтүөнү түстүүллэр таптыыр дьоно Санкт-Петербургтан, Эдьигээнтэн, Алдантан, Покровскайтан, Дьокуускайтан, Суолаттан, Бороҕонтон. Истиҥник саныыр табаарыһын Зоя Дмитриевна Федулованы бу ый сүүрбэ түөрдүгэр үбүлүөйдээх төрөөбүт күнүнэн 85 сааһынан эҕэрдэлиир уонна бастыҥ баҕа санаатын ыытар. Оҕолоруҥ, сиэннэриҥ уонна хос сиэннэриҥ тустарыгар үчүгэйдик, этэҥҥэ, уһуннук, доруобайдык сылдьаргар баҕарабын диэн эйэҕэс эҕэрдэтин ыытар төрөөбүт дэриэбинэтиттэн табаарыһа Прасковья Дмитриевна Крыжановская оҕолорунаан Евдокиялыын Дмитрийдыын. Усуйаана улууһун Силээннээх нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Усуйаана улууһун бочуоттаах олохтооҕо уонна кырдьаҕаһа алта оҕо амарах ийэтин, тоҕус сиэн, сэттэ хос сиэн тапталлаах эбээтин Ирина Алексеевна Суздалованы 84 сааһын туолбутунан итиитик-истинник эҕэрдэлииллэр Дьокуускай куораттан, Санкт-Петербургтан, Депутатскайтан, Силээннээхтэн оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Баҕарабыт уһун дьоллоох олоҕу, кытаанах доруобуйаны, туох баар бары үтүөнү, кэрэни, сырдыгы, сылааһы. Биһиги эйигин олус күүскэ таптыыбыт дииллэр ис сүрэхтэн Ирина Алексеевнаҕа. Сарсырда сарга кэриэтэ сандара күлүмнэн тахсаҕын. Амма Бөтүҥүттэн төрүттээх Дьокуускай куорат олохтооҕо, педагогическай үлэ бэтэрээнэ, гражданскай килбиэнин иһин бэлиэ хаһаайына, күндүтүк саныыр убайдарын Руслан Денисович Алексеевы дьоһун-мааны бэлиэ күнүнэн, 80 сааһын томточчу туолар үөрүүлээх үбүлүөйүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна уһун үйэлэнэн билиҥҥи туруккунан чэгиэн сылдьаргар баҕарабыт диэн истиҥ илдьиттэрин ыыталлар Амматтан Алексеевтар, Олесовтар, Үөһээ Бүлүүттэн Паскачиннар, Амма Бөтүҥүттэн эдьиийэ Анна Денисовна. Өлүөхүмэ Хоро сэлиэнньэтин олохтооҕо, Комсомол киин кэмитиэтин көмүс куолас бэлиэ, килбиэннээх үлэ иһин мэтээл хаһаайына, Үлэ уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын бэтэрээнэ, ытыктыыр, таптыыр киһилэрин Иннокентий Васильевич Кондакову 80 сааһын томтойо туолбут үбүлүөйүнэн эҕэрдэлииллэр, уруй-айхал тылларын аныыллар. Чугас дьонуҥ махталларын, үтүө баҕа санааларын ылан уһун уруйдаах олохтон чэгиэн-чэбдик буол диэн алҕыыбыт дииллэр бары үтүөнү кытта кэргэнэ Альбина Михайловна, оҕолоро, кийиитэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Өймөкөөнтөн төрүттээх Үөһээ Дьааҥы олохтооҕо, тапталлаах аҕаларын, эһэлэрин, хос эһэлэрин Александр Петрович Крылову 75 сааһын томточчу туолар үбүлүөйдээх күнүнэн эҕэрдэлээн туран, баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, эйэлээх олоҕу, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тапталларыгар куустаран уһун дьоллоох олоҕу. Олох-дьаһах хаһаайыстыбатыгар 30 сыл таһаарыылаахтык суоппардаан, үлэ бэтэрээнэ аатын сүппүккүнэн биһиги киэн туттабыт, холобур оҥостобут. Күндү аҕабытын, эһэбитин, хос эһэбитин алҕаатахпыт буоллун. Сырылаччы сыллыыбыт, күүскэ да күүскэ таптыыбыт диэн үөрэн долгуйан туран этэллэр кыргыттара, уолаттара, күтүөттэрэ, кийииттэрэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ уонна аймахтара. Күндүтүк саныыр, истинник таптыыр дьоннорун, Ньурба куоратын олохтоохторун Александра Егоровна, Виктор Михайлович Филипповтары өйдүүн-санаалыын биир буолан, мэлдьи эйэһэн, өйдөһөн, саха маанылаах ыала буолан олорбуттара 5 сыла туолар үөрүүлээх үбүлүөйдэринэн итиитик-истинник эҕэрдэлииллэр, таптал, махтал, иһирэх тылларын аныыллар. Үс оҕону үөрэхтээх, үлэһит оҥорон, сиэннэргитин, хос сиэннэргитин киһи бэрдэ гынарга дьулуһаҕыт, сөптөөх сүбэ-ама этэҕит, күүс-көмө буолаҕыт. Оҕо сааспыт ааспыт дьиэтэ, төрөөбүт биһикпит, тапталга бигэммит уйабыт мэлдьи сырдыгынан, сылааһынан угуттуу турдун. Күндү дьоммутугар баҕарабыт, ыарыы ыалласпатын, тумуу тумуннун, кырдьыы кыттыспатын, чэмэлкэй күн, үөрүү, дьол, сиэн, хос сиэн чаҕаархай күлүүтэ тулалаатын. 7 уоҥутугар диэри сиэттиһэ, 8 уоҥутугар диэри ахтыһа, 9 уоҥутугар диэри тонноххутуттан тутуһа сылдьыҥ диэн кэрэни кэрэһэлииллэр эҕэрдэни кытта оҕолоро, кийииттэрэ, күтүөттэрэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Ирееттен кутулар, о керда сана сүрәхтер уктар. Мин кете курдук пун кинат каннаны, мин ирем тойугун киректе кайтагы. Доробо күрегей тойук тудучу чагым, купакта сүрәхтер телеңне кирегин. Эйдигин мин эме ылах болбутум, күндүттен күндүнү олобу тойбутум. Эн мигин иңиртин күн күн нанныгар, алама саткыны айқал Тапталлаах кэргэнин, күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэс эбэлэрин, хос эбэлэрин, саха дьахталларыгар бастакынан ох сааҕа Сэбиэскэй Союз спордун маастарыгар кандидат, 4 сыл устата Россия оҕолорго сборнай хамаандатын чилиэнэ, Саха сирин, Баһылай Манчаары, Сибиир Уһук Илин өрөгүйүөн хас да төгүллээх кыайыылааҕа, республиканскай категориялаах судьуйа, Саха сирин спордун бочуоттаах бэтэрээнэ, үлэ бэтэрээнэ, гражданскай килбиэнин иһин бэлиэ хаһаайына, Чурапчы нэһилиэгин уонна улуус бочуоттаах олохтооҕо Мария Ефимовна Попованы 70 сааһын томточчу туолбут үтүө-мааны үбүлүөйүнэн ис сүрэхтэриттэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, баҕа санаа бастыҥынан ыыллар. Аҕабытынаан Саха сирин транспорын бочуоттаах үтүөлээх үлэһитэ, үлэ бэтэрээнэ, Болтоҥо нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Егор Егоровичтыын биэһэн сыл иллээхтик, дьоллоохтук олорон кэлбиккит биһиэхэ үтүө холобур буолар. Кэрэ-мааны киһибитин күүскэ да күүскэ сырылаччы сыллаан тураммыт, биһиги тапталбытыгар уйдаран, өссө да өр сылларга үөрэ-көтө, ыалдьар диэни билбэккэ, сүбэлии-амалыы, өйөбүл, тирэх буола сылдьаргар баҕарабыт. Биһиги эйигин таптыыбыт, ытыктыыбыт, киэн туттабыт диэн сүрэҕи сылааһынан толорор, дууһаны долгутар истиҥ тыллары этэллэр кэргэнэ Егор Егорович, оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Ытыктыыр, таптыыр аҕаларын, эһээлэрин Россия Саха сирин үтүөлээх тренерэ Борис Прокопьевич Федоровы от ыйын бастакы күнүгэр 70 сааһын туолар үбүлүөйүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, үөрүүнү үксэтэр иэйиилээх тыллары этэллэр. Эн өр сыллаах сыралаах үлэҥ түмүгэр доруобуйаларын хааччахтаах спортсменнар Сурдолимпиада үрдүк чыпчаалыгар тахсыбыттара, олохторун суолун сөпкө тайаммыттара, Саха сиригэр адаптивнай спорт сайдарыгар эн сүҥкэн кылааккын киллэрбитиҥ. Үтүөкээн киһибит, эйигиннэн биһиги киэн туттабыт, ахсаабат кыһамньыҥ, эйэҕэс сыһыаныҥ, уҕараабат тапталыҥ иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит. Биһиэхэ барыбытыгар өйөбүл көмө буолан, этэҥҥэ сылдьаргар, уһуннук дьоллоохтук олороргор баҕарабыт. Инник диэн күн сирин бары үтүөтүн кэрэтин баҕараллар кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ. Күн күбэй ийэлэрин, тапталлаах эбэлэрин, Сунтаар Тойбохойун олохтооҕо Полина Павловна Находкинаны 66 сааһын туолар күнүнэн эҕэрдэлииллэр оҕолоро, сиэннэрэ. Ийэбит барахсан, сылаас сымнаҕас санааҕынан, үтүө холобургунан эн биһиэхэ бигэ эркин буолан, санаабытын бөҕөргөтөн, өссө да өр кэмнэргэ аттыбытыгар баар буоларгар баҕарабыт. Күндү киһибит, ыалдьар диэҥҥэ бэринимэ, кыра да курус санааҕа ылларыма. Эн биһигини үөрэхтээх, үлэһит дьон гыммыккар, билигин да күүс-көмө, өйөбүл буола сылдьаргар муҥура суох махтанабыт. Биһиги аттыгар өрүү баар буолуохпут, үөрдэ, дьоллуу, таптыы уонна таптата сылдьыахпыт диэн иһирэх тыллары этэллэр кэргэнэ Иван Николаевич, оҕолоро уонна сиэннэрэ. Бүлүү улууһун Баппаҕай нэһилиэгиттэн төрүттээх күндү ийэлэригэр, эбээлэригэр Ирина Иннокентьевна Куприяноваҕа орто туруу бараан дойдуга төрөөн-үөскээн, 65 сааһын туолар кэрэ-бэлиэ күнүнэн олоҕун аргыһа Яков Романовичтыын бииргэ олорбуттара номнуо 30 сыла туолбутунан истиҥ иэйиилээх иһирэх эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Күндү ийэбит, эдэрдии эйэҕэс дууһаҕынан, булгуруйбат сайаҕас санааҕынан, соргулаах сүбэҕинэн үтүө холобур буолан оҕолоруҥ, сиэннэриҥ истиҥ мичээрдэригэр чугас дьонуҥ сылаас сыһыаннарыгар куустаран үгүс үөрүүлээх күннэн, уһун уруйдаах олохтон диэн алгыыбыт. Чэгиэн-чэбдик буол, бастыҥ санааҥ барҕара, соргулаах санааҥ салалла, кэрэ санааҥ кэскиллэнэ, ыра санааҥ туола туруохтун. Биһигини күнү көрдөрбүт оҕолоргун бүөбэйдээн, иитэн-үөрэтэн, олох үөрэхтэригэр такайан, сүбэлээн-амалаан, бэйэбит суолбутун-ииспитин булунар дьон оҥорбуккутугар бары үтүөҕүтүн мэлдьи өйдүүбүт, эһиэхэ сүгүрүйэн махтанабыт диэн эҕэрдэ тыл эйэҕэһин, эгэлгэтин этэллэр оҕолоро, сиэнэ, чугас аймах билэ дьоно. тылы кэтэһэр курдукта ноҕаһанна Тыа саҕатын киэргэтэ тураллар хатыҥнары Чугас уга үрүҥ күлүктэрин көрүнэннэр Бэйэ-бэйэлэригэр имнэнэн сугунуллар Эһигини одуулаан тураммын санаан кэллим Эдэр сүрэх тапталы билбитин долгуйбутум Ол кэмнэргэ ыҥырар курдукку угуйаҕын Истиҥ биһигэ буолаҥҥын күөгэҥниигин Өйдөөн кэллим ыраас тапталгытын толороммун Сугунур тыаһынан доҕуһуллан көрсөргүтүн Чээлэй күөх сэбирдэх дыргылынан тунуйаҥҥын Өйбүтүн санаабытын туймардан көтүтэргин Эһигини одуулаан тураммын санаан кэллим Эдэр сүрэх тапталы билбитин долгуйбутум Ол кэмнэргэ ыҥыран турдукку угуйаҕын Истиҥ иэйии буолаҥҥын күөгэҥниигин Өрүү маннык нустаһа чэлгийэ көстө туруҥ Түлбүтүгэр киирэн иэйиибитин төннөрөҥҥүн Лабаларгытынан далбаданан атарыахтыы Эдэр сааспыт кэрэ кэмнэринин эргиллиэхтии Эһигини одуулаан тураммын санаан кэллим Эдэр сүрэх тапталы билбитин долгуйбутум Ол кэмнэргэ ыҥырар курдукку угуйаҕын Истиҥ иэйии биһигэ буолаҥҥын күөгэҥниигин Эһигини одуулаан тураммын санаан кэллим Эдэр сүрэх тапталы билбитин долгуйбутум Ол кэмнэргэ ыҥырар курдукку угуйаҕын Истиҥ иэйии биһигэ буолаҥҥын күөгэҥниигин Истиҥ иэйии биһигэ буолаҥҥын күөгэҥниигин Тапталлаах кэргэнин, олох сылаас тыынын бэлэхтээбит күн күбэй ийэлэрин, дьоллоох оҕо саастарын амарах аргыһын, эйэҕэс эбэлэрин Анна Петровна Сосинаны сүһүөхтээх бэйэлэрэ сүгүрүйэн туран, күн сиригэр күндү киһилэрин дьоро түгэнинэн, 65 сааһын томточчу туолбут дьоһун-мааны күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр, иһирэх, иэйиилээх тыллары тиэрдэллэр. Эн биһигини барыбытын итии тапталгынан угуттаан, арчылаан, араҥаччылаан, олоххо сыһыаныҥ дьоһун холобурунан инникигэ кынаттаан биһиги дьоллоох олохпутун түстээбиккэр махталбыт муҥура суох. Олох ханнык да түгэнигэр саппаҕырбат санааҕын, кэлэр кэскилгэ бигэ эрэлгин, барыны сатыыр, ыпсарар ыллыктаах өйгүн, амарах аһыныгас быһыыгын ыччат дьонуҥ холобур оҥостобут. Элбэх кэнчээри ыччакка бастакы учуутал аатын чиэстээхтик өрө тутан, олох киэҥ аартыгар таһаартаан, үтүө-мааны дьон оҥорбуккунан эн оҕолоруҥ, сиэннэриҥ киэн туттабыт. Саха политехническай лицей биир бастыҥ учуутала буолаҥҥын үөрэтэр оҕолоруҥ, төрөппүттэриҥ, педагогическай коллектив дириҥ убаастабылын ылаҕын. Сыралаах үлэҥ Россия үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна үрдүк ааттарынан бэлиэтэммитинэн киэн туттабыт, астынабыт. Өссө да уһун сылларга биһигини кытта баар буол, инники олохпутун арыаллаа диэн үрдүк айыылартан көрдөһөбүт. Килбиэннээх киэҥ халлааныҥ үрүҥ күнэ өлбөөрбөтүн, добун мэҥэ халлааныҥ хара былытынан халыйбатын диэн алгыс аламаҕайын аныыллар кэрэ-мааны киһилэригэр кэргэнэ, оҕолоро, күтүөттэрэ, кийиитэ уонна сиэннэрэ. Күн сирин кэрэтин бэлэхтээбит, күндү ийэлэрин, эйэҕэстэй бэйэлээх эбээлэрин, Мииринэй улууһун Светлэй бөһүөлэгин олохтооҕо Екатерина Васильевна Степанованы 65 сааһын туолар үбүлүөйүнэн итиитик истинник эҕэрдэлииллэр, бары кэрэни аныыллар. Ийэбит элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ, кыра оҕо эрдэҕиттэн унньуктаах ыарыыга да ыллардар, олоҕун аргыһын Степанов Николай Петровиһы көрсөн, ыал буолан утуу-субуу кыыстаах уол оҕолонон, Үөһээ Бүлүү Дүллүкү нэһилиэгэр ньир-баччы ыал буолан олорбуттара. Биһиэхэ оҕолоругар дьоллоох оҕо сааһа бэлэхтээбиккитигэр, талбыт үөрэхпитигэр үөрэттэрэн, олох суолугар кынаттаабыккытыгар махталбыт муҥура суох. Өссө да өр кэмнэргэ биһиги тапталбытыгар уйдаран, үөрэ-көтө олороргор баҕарабыт. Инник диэн үтүөнү түстүүллэр Светлайтан, Миирнэй, Дьокуускай куораттан, Дүллүкүттэн оҕолоро, кийиитэ, сиэннэрэ, аймах, билэ дьонноро. Кэбээйи улууһун Сиэгэн күөлүгэр олорор тапталлаах ийэлэригэр, эбэлэригэр, күндү кэргэнигэр Александра Иннокентьевна Никитинаҕа 60 сааһын томточчу туолар өрөгөйдөөх үбүлүөйүн күнүнэн үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Баҕарабыт өрүүтүн чэгиэн-чэбдик сылдьаргар, дьоллоох уһун олохтоноргор. Эйэҕэс истиҥ сыһыаҥҥынан, сүбэҕинэн-амаҕынан дурда-хахха, өйөбүл, тирэх буоларгар үөрүүлээх түгэнинэн туһанан баараҕай махталбытын, үйэлээх тапталбытын тиэрдэбит дииллэр истиҥ эҕэрдэни кытта сиэнэ, оҕолоро, кэргэнэ. Күндүтүк саныыр тапталлаах кэргэнин, аҕаларын, эһээлэрин, күтүөттэрин, Абыйтан төрүттээх Амма улууһун олохтооҕо, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына, Саха Өрөспүүбүлүкэтин суолун хаһаайыстыбатын бочуоттаах үлэһитэ, Амма киэн туттуута бэлиэ хаһаайына, үлэ бэтэрээнэ Бабиченко Андрей Алексеевиһы күн сирин көрбүт өрөгөйдөөх төрөөбүт күнүнэн 60 сааһынан итиитик истинник эҕэрдэлииллэр, сахалыы сайаҕастык айхаллыыллар. Ытык иэскин төлөөн кэлэн, сөбүлээн талбыт суоппар идэтигэр үөрэнэн, 38 сыл туппут уруулгун ыһыктыбакка, Амма суол тэрилтэтигэр үтүмэн таһаҕаһы таһан, элбэх суоллары оҥорсон, ытыктанар үлэһит буолан, хайҕалга сылдьаргынан киэн туттабыт. Саха сирин алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны, сүбэ-ама, күүс-көмө буолан, өссө даҕаны уһуннук биһигини кытары олох үөрүүтүн, дьолун тэҥҥэ үллэстэн, ыалдьары билиммэккэ, этэҥҥэ билиҥҥи курдук сэргэхтик олороргор баҕарабыт. Иэйэхситтэрин эҥээрдэһэ, айыыһыттарын аргыстаһа, араҥаччылыыр сырыттыннар диэн алгыс баһын сыалыыллар кэргэнэ, уола, кийиитэ, сиэннэрэ, аймахтара Амма Алтаныттан, Өлүөхүмэттэн, Абыйтан, Кэбээйиттэн, Дьокуускайтан. Уйгурбут сүрэҕи уоскутар, уһуннук ахтыллар түүн ааста. Ыранан дуаны санааны сататар, ыраын сырдыгын санаттар. Үчүгэй да эбит үрүҥ түүн, үчүгэй да эбит үрүҥ түүн. Олорор добуччу ууннук, олохпут бу курдук уһуннук. Күн илин мыраҥҥа сүктэрэн, күөрэйэн тахсарын көрүстүм. Күн толбон сырдыгын көрөммүн сэҥээрэ, күн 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 тыынын мин сөхтүм. Үчүгэй да эбит үрүҥ түүн, үчүгэй да эбит үрүҥ түүн. Чуҥкуну аймыыр диэн сэрэнэн, Чуҥнама эн миигин доҕором. Бу дьикти түгэнтэн үөрүттэн көнньүөрэн, Бу олох кэрэтин хоһуйуом. Үчүгэй да эбит үрүҥ күн, Үчүгэй да эбит үрүҥ күн, Олоро бобуччу ууннук, Олохпут бу курдук уһуннук. Олоро бобуччу ууннук, Олохпут бу курдук уһуннук. Олоро бобуччу ууннук, Олохпут бу курдук уһуннук. Күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэс эбэлэрин, Сунтаар Маар Күөлүн олохтооҕо Светлана Семеновна Саввинованы 60 сааһын туолбут үөрүүлээх үбүлүөйүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Баҕарабыт уһун дьоллоох олоҕу, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, энчирээбэт эрчими, уостубат уйгуну. Түгэнинэн туһанан, эн кыһаллар кыһамньыҥ, көмөҥ, сүбэҥ-амаҥ иһин сүһүөхтэй бэйэбит сүгүрүйэн туран дириҥник махтанабыт. Сырылаччы сыллыыбыт, ыга кууһабыт. Бэйэҥ бааргынан эрэл, дьол кыымын саҕа сырыт диэн алгыс тылбытын аныыбыт дииллэр Светлана Семеновнаҕа эҕэрдэни кытары таптыыр дьиэ кэргэнэ. Олоҕун аргыһын, тапталлаах кэргэнин, тоҕус оҕо күн күбэй истиҥ ийэтин, эмдэ-сэмдэ элбэх сиэннэр эйэҕэс эбээлэрин, Сунтаар улууһун Күүкэй нэһилиэгин киэн туттар далбар хотуна Дария Николаевна Иванованы 60 сааһын туолбут кэрэ-бэлиэ үбүлүөйүнэн Айыы сиригэр үктэммит алгыстаах күнүнэн ис сүрэхтэриттэн долгуйан туран сахалыы айхаллаатахпыт, урааҥхайдыы уруйдаатахпыт буолуохтун диэн истиҥ илдьиттэрин ыыталлар. Тапталлаах ийэбит, элбэх оҕону күн сирин көрдөрөн, олох араас очурдарын нарын санныгар сүгэн, хас биирдиибитигэр сүрэҕиҥ сылааһын, дууһаҥ иэйиитин бэлэхтээн, араас идэлээх дьон оҥортоон улаатынарбыккар, аны билигин эбээ буолан, хас биирдии сиэннэргэр сүбэ-ама, күүс-көмө буола сылдьаргыттан астынабыт, сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэбит. Биһи ийэбит тарбаҕар талааннаах, асчыт бэрдэ, оҕуруотчут бастыҥа, сатаабата диэн суоҕун тэҥэ, онон биһиги киэн туттабыт. Күндүттэн күндү киһибитигэр баҕарабыт хаһан даҕаны ыалдьар диэни билбэккэ, чэгиэн-чэбдик сылдьаргар, санааҥ санньыарбатын, алам аҕай майгыгынан үөрдэ сырыт, мэлдьи ыраас халлааны, сырдык күнү, дэхси суолу, сааһырдым диэн олорон хаалбакка, талба талааҥҥынан ситиһиилэр кэлэ турдуннар, дугда-хахха кэргэниҥ кэтит санныгар тайанан, оҕолоруҥ тапталларыгар бигэнэн, сиэннэриҥ ситиһиилэринэн кынаттанан, өссө да өр сылларга этэҥҥэ, дьоллоохтук эрэ олор диэн алгыспыт үтүөтэ тиийиэхтин, эйиэхэ күүскэ-күүскэ кууһабыт, сылаастык сыллыыбыт диэн таптал-махтал тылларын ыыталлар кэргэнэ, оҕолоро, күтүөттэрэ, кийииттэрэ, сиэннэрэ. Таптыыр кэргэнин, күн күбэй ийэлэрин, мааны кийииттэрин, үөрэҕирии туйгуна, Дьокуускай куорат 34 оскуолатын дириэктэрин солбуйааччыта Анна Павловна Максимованы күн сирин көрбүт кэрэ-бэлиэ кэминэн, биэһэн сааһын томточчу туолар үөрүүлээх үбүлүөйүнэн ис сүрэхтэн иэйэн туран итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр таптыыр дьоно. Кыыс оҕо буолан айыллаҥҥын, орто туруу дойдуга кэрэ, сэмэй көстүүгүнэн киэргэтэҥҥин, айыллыбыт аналгынан аналлааххын көрсөҥҥүн, сүрэххинэн сөбүлэһэн, алаһа дьиэни тэринэн, аал уоту оттунан, оҕону-урууну тэнитэн, кэлэр кэскили түстээҥҥин ытык иэскин толордуҥ. Эйигин мэлдьи кыһамньылаах үлэһит, олох кыһалҕаларын өйдүүр, тулуурдаах, сымнаҕас майгылаах киһи быһыытынан үрдүктүк сыаналыыбыт уонна махтанабыт. Эн халлааныҥ өрүү ыраас, күнүҥ чэмэлкэй буолуохтун, эн олоххун дьол-соргу арыаллаатын. Таптыыбыт, киэн туттабыт, ыга кууһабыт, сыллыыбыт диэн истиҥ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр таптыыр кэргэнэ Валерий, оҕолоро Валериан, Вероника, Вадим, аймахтара Максимовтар, Филипповтар. Күндүтүөн Олоҕум тапталым барыта кэрэтиэн Сирием утуйан Күөх уунар тунааран Көҕөрөн көстөрө тоҕо да күндүтэй Сулустар халаҥайын биһи тапталбытын кэпсииллэр Эйигин доҕорум таптыырым кэрэтиэн Ыйыстар сума күөх солко харыһынан бүрүйбүт Эйигин доҕорум таптыырым күндүтүн Эйигин доҕорум таптыырым күндүтүн Эйигин кэтэһэн чараҥҥа хаамабын Эн күндү бэйэҕин олуһун таптыыбын Олохпун барытын эйиэхэ аныаҕым Соҕотох эйиэхэ аналбар таптал бар Сулустар халаҥайын биһи тапталбытын кэпсииллэр Эйигин доҕорум таптыырым кэрэтиэн Ыйыстар сума күөх солко харыһынан бүрүйбүт Эйигин доҕорум таптыырым күндүтүөн Эйигин доҕорум таптыырым күндүтүөн Сулустар халаҥайын биһи тапталбытын кэпсииллэр Эйигин доҕорум таптыырым кэрэтиэн Ыйыстар сума күөх солко харыһынан бүрүйбүт Эйигин доҕорум таптыырым күндүтүөн Эйигин доҕорум таптыырым күндүтүөн Ыйыстар сума күөх солко харыһынан бүрүйбүт Эйигин